melanjutkan pendidikan Muhammad Fajar supaya Muhammad Fajar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Malam ini kami bersama Babinsa dan juga anggota Danramil yang ada di Danramil Kota Pantau Labu atau Kecamatan Tanah Jambu Ayer yang malam ini kami sama-sama mengunjungi adik kita, saudara kita. Keunyan keuh nyang tasesali nyang keuh masalah tindakan masyarakat nyoe ataupun oknum masyarakat kah? Kon ka han jeuet geucok tindakan jeuet, geudrop mantong, geuamankan, hana payah meuteuka pih memang 13 thon umu. Keutika ikat bak takue, lôn nyan hana mo teuingat lôn kah? Teuingat lôn masa-masa jameun keunan, tanonton filem PKI, teuingat lôn keunan. Gét lagée nyan bang, teurimong gaséh keuteurangan droen bang, informasi nyang akurat that-that dan jroh droen daerah nyan kah? Nyoe lôn duek ngon rakan-rakan, itanyong lôn peugah lôn meuturi ngon Bang Akmal, gobnyan pekerja sosial cit. Assalamualaikum, Bang Akmal. Peue haba, Bang? Sehat? Peue mantong jaga? Peue ka teungoh? Waalaikumsalam. Alhamdulillah mantong, Bang. Tanyoe aktif sabe nyan lagée nyan. Nyoe barô trok tawoe, Bang. Kiban hai, Bang? Inan kiban, sehat? Teurimong gaséh, ya, mantong jaga. Bang Akmal, neuceurita bacut, Bang, kiban kronologi nyan nyang aneuk miet di bawah umur, aneuk di bawah umur nyang jiikat bak takue lôn kalon bak postingan droeneuh. Hai lôn seudeh cit lôn kalon kah? Sabab aneuk miet di bawah umur. Bah pih salah, beurangkaban jeuet salah, hai kan? Uroe nyoe, nanggroe nyoe, uroe nyoe keu na huköm kah? Adak pih hana tahuköm jeuet, tahôi ureueng chik, tahôi ureueng tuha gampông, keuchik gampông, tahôi keuluwarga kah? Han jeuet tacok tindakan taikat bak takue meunan, nyan ka meudarah takue lôn kalon. Tamat meudah itu plueng, peue payah taikat aneuk miet ubeut. Kiban sampai keujadian lagée nyan, Bang? Pakon troh até meunan? Hai nyoe kon tabela aneuk miet salah, nyoe nyang salah si payah tabi peulajaran kan? Tapi bék trok tingkat lagée nyan lah. Peue aneuk muda inan peue hana sehat, dia pikir. Kecuali ureueng dewasa hom lah tacok tindakan lagée nyan. Uma, dalam kalon bak postingan droen, Bang. Rot mata lôn teuingat keu aneuk droe dah. Meusti hana tajaga. Terkait ngon nyan, Bang Imran, lôn beuklam na lôn jak trok bak keuluwarga kan. Ha, insya Allah na tabantu si bacut dan bunoe na kukalon na itamong donasi. Jadi upaya lôn, lé lôn na peugah, upaya lôn insya Allah aneuk nyan akan dapat tamong dayah nyang lagée nyan. Jadi terkait dengan kasus atau masalah yang terjadi keu aneuk nyan, aneuk nyan salah saboh keuluwarga fakir miskin. Nyang keuluwarga nyan uroe nyoe ka broken home lah. Ureueng chik inong aneuk nyan ka iplueng u Medan, ka itinggaikan ayah inan, ayah dalam kondisi sakét. Sidroe tukang ojek atau sidroe tukang becak ayah jih, jinoe dalam keuadaan sakét jiwa. Gara-gara meunimpa musibah, meunimpa, meunimpa, meunimpa sabe-sabe. Awai uroe nyan gobnyan icu Honda geuh. Ilakée pinjam Honda siat, ka ipeuplueng deungon nyang lakée ureueng hana geuturi. Rot geujok pih nyang meunan, hai kana ureueng geuh akai. Seumeuntara Honda nyan ngon geumita raseuki nafkah keu keuluwarga. Seuhingga nyan Bang Imran, lheueh keujadian nyan gobnyan sampai rot geusakét jiwa. Maka oleh sabab nyan, na aneuk gobnyan lhée boh. Salah saboh nyang korban barô nyan, atau peulaku pencurian caleng masjid aneuk gobnyan nyang saboh nyang usia baru 13 thon. Jadi, lam hal nyan beurati sehingga aneuk nyan pernah icok lé mak iba Medan. 3 tahun di Medan sehingga teulantar dan putôh sekolah, putôh neubeuet sapeue-sapeue hana lé ju. Bahkan bak basa Aceh ka han jeuet ilé. Sehingga dalam watée nyan beudôhlah pihak di keuluwarga ayah jak seutôt. Meurumpok puwoe lom keunoe u Aceh. Watée puwoe keunoe u Aceh, kondisi ureueng chik ka hana beutôi lé. Mak aneuk inong hana lé mak ih. Ya, meunan. Sehingga teulantarlah aneuk nyan sikula han neubeuet tan. Sehingga meuwét-wét, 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 meuwét-wét di Pantau Labu. Trok bak yak ka leumah yak cue caleng seumeujid. Ya, meunan. Watée jicue caleng masjid nyan, ijak poh 7 beungoh, aneuk miet ka hana teuingat ikeu na kamera CCTV dan lainnya. Icok caleng masjid. Jadi deungon galak i HP, aneuk gob na HP, tetangga na HP, nyan meunurot keuteurangan lôn deulik malam barô. Dan lôn kalon, nyoe lagée ipeugah, arti jih, jih hana soe yue ipeubuet keudroe, berarti lheueh kucok péng nyan, berarti kubloe HP saboh. Óh lheueh kubloe HP saboh, kuéh bak meulasah, hai rawa iték. Ka icue lom HP lam bhèk bu ureueng meunan. Jadi, na sisa péng na kubloe bajée saboh ipeugah. Dan na bajée nyan. Óh lheueh nyan dibloe peue? Dibloe, na sisa péng 500 lam beb, na mantong péng nyan. Berarti jak jieb kupi lah, minum nyoe lah, pajoh mangat lah, ha, meunan. Kan? Sehingga karena ka icu HP, lheueh inak bloe HP, lheueh bloe HP, berarti kan ka gadôh HP ka icu lom lé gob. Ibalek lom, kemungkinan meunyoe lôn kheun inak cok lom. Ya, meunan inak cok lom péng, inak bloe HP nyang ka gadôh. Meunyoe pengakuan droe, kon ipeugah kujak teungeut, kuaéh lom keunan, ya, meunan. Artinya, tanyoe kan pemahaman ngon aneuk miet kan ka tatuho, bang. Berarti mi balek lom rencana inak cok lom, karena HP ka gadôh hana meusoe cok bak teungeut, bak salah saboh meulasah, pancuri ka teungeut berarti nyang meunan. Jadi, berbicara terkait dengan kelakuan atau perlakuan yang dilakukan oleh tokoh, hal nyan bahkan ka u pemerintahan gobnyan, nyang cut takue aneuk miet nyan kan. Jadi, gobnyan uroe nyoe ka geulakée meu'ah secara umum nyang peulakuan. Óh lheueh nyan secara kekeluargaan barô ka lheueh damé di polsek antara keuluhai meunoe di ureuëng nyan kon hana teuingat geuh na peulanggaran nyoe jih. Kana malée yo gini tu pulang-pulang ka geulakée damé ka geupulang ju péng gob barô. Walau pih aneuk geupeulakukan nyan hana teupeue gobnyan, hana geuteupeue keuluwarga nyan bahwa aneuk gobnyan ka viral ka icut taloe bak takue. Hana geuteupeue. Nya meunan maksud jih, sehingga ureuëng nyan mau berdamai. Jadi beuklam kan ka ijak awak Koramil ngon lôn rumoh Babinsa. Jak rumoh gobnyan peugah ateueh nyan kamoe geuteupeue bak ka viral nyoe. Barô geuteupeue keuluwarga bahwa aneuk geuh sempat icut ngon taloe lagée nyan. Awai hana geuteupeue nya meunan. Sehingga ka mau berdamai. Jadi uroe nyoe nyang jeuet keu masalah masyarakat netizen. Ikomplain polisi, peujeuet nyan hana berlaku undang-undang nyang terhadap perlakuan terhadap aneuk miet nyan, ya meunan. Jadi nyang keu nyoe nyang ka sakét ulée kan? Karena ka keu masalah. Nyan lagée nyan bang, kesimpulan nyang lôn nak sampaikan bak droeneuh, nyang bahwa nyan tulen ureuëng gasien dan mak hana lé jinoe jiduek bak rumoh bantuan, toe-toe rumoh ngon rumoh Teungku Abeuk almarhum. Ya, meunan. Dan kupeugah lom siputeuk, nyan cuco daripada ureuëng peudong Masjid Raya Pasé Panton Labu. Nyan ya ikat aku nyan. Cuco Arung Kumih nyan. Ureuëng peudong Masjid Raya Pasé Panton Labu. Nyan, cuman ka keu lagée nyan. Ya, meunan. Nyang keu lagée nyan Bang Imran, konsep jih nyang neupeugah lé geutanyoe, bangun dulu masyarakatnya, masjid akan terbangun dengan sendirinya. Nyang konsep nyang neupeugah. Ya, meunan. Meunyoe aneuk bansa, masyarakat geutanyoe han jroh, hana peureulée meuseujid raya-raya dum. Hana peureulée bangun seumeujid, geuyue bangun umat ilée. Nyoe ka gét umat, meuseujid teudong yue keudroe jih. Ya, meunan. Jinoe nyang taupayakan lé geutanyoe, pakon uroe nyoe aneuk bansa geutanyoe uroe nyoe barokon tadeungoe hal-hal meunan sibak gob di luwa. Pakon uroe nyoe ka teujadi di teungoh-teungoh aneuk Aceh uroe nyoe dum. Ka abéh jeuet keu gembel dum. Ya, karena ka hana lé saling peureumeun, bang. Ya, meunan. Adak na takalon aneuk miet babak kantin, babak warong, babak kafe nyang jimeu'en chip jula malah hana tapeureumeun lé, tanyoe pih ka sibuk ngon buet droe teuh. Padahai nyan aneuk manyak nyan peureulée tatampa dum teutuan mata beudôh jak woe pat teuh rumoh keuh, jak woe. Ya, meunan. Tapi jinoe neukalon teuk ka hana lé meupeureumeun-peureumeun. Adak malam-malam Ramadhan lôn kalon aneuk-aneuk miet cék-cék nyan dum lalée babak kios, babak kidée lam gampông dum ngon chip. Jadi geutanyoe ka hana tapeureumeun lé. Meunyoe ubeuet tanyoe beureuji tapi rukok sibak meutai tampa lé awak rayeuk teutuan aneuk mata teuh. Ya, maka jih nyoe keuh nyoe persoalan bang nyang saban-saban. Jadi terkait dengan pertanyaan droeneuh nyang meunoe ka terjawab, nyang bahwa aneuk nyan memang aneuk deuk. Ya, meunan. Dan meunyoe batat, nyoe aneuk batat. Memang batat jih. Ya, tapi beuklam ka jimeungaku ngon lôn nyang bahwa siap untuk itamong u dayah, u pesantren atau bak yayasan ka item, ya meunan. Dan ka lheueh na komitmen bila mana pun ilanggeh, iji siap jimeurusan ngon tentara berarti peugah hai ngon awak Koramil lah, ya meunan lah untuk taikat jih. Nyang keu lagée nyan Bang Imran, terima kasih bang. Assalamualaikum. Terkait pelaku bang, berarti nyan ka geulakée meu'ah nyan secara kemanusiaan. Hai nyang nama jih geupeugah nyan, nyan memang hana perhatian keu nyang aneh-aneh meunoe meudeh meunurot geupeugah kan. Hanya untuk keuneuk piyo jih. Dan hana teuingat geuh keu salah buet nyan, ya meunan. Nyang tujuan geuh nyan keu gob cit, artinya Geucut nyan abéh peubuet lé. Walau pandangan ka salah gobnyan dan geuakui nyan salah. Nyan meunan, Abang. Terima kasih. Takoreksi nyoe kon keu peue laén, Bang Akmal. Dan hana tabenarkan apabila terjadi buet-buet nyang melanggar hukum lagée nyan, contoh miseue jak cut céléng masjid, pencurian dan segala macam. Nyoe nyang tasesali tindakan melebihi, karena nyan aneuk di bawah umur. Kira-kira padub thon na umur, Bang? Sangat gohlom na umur 15, Bang. 13 thon ka sahé, Bang, na lôn putôh kakak beuklam. 13 thon umu nyan. Teuma aneuk miet pih, Bang, aneuk miet bangai. Hai meu'ah tapeugah kon hina aneuk nyan kon. Pola pikir jih kalon hana nyambung tai peugah haba. Aneuk miet agak tulalit meunan nah. Bèe mantong cukup khieng ka bèe berarti nyan meunan. Kai u rumoh ka hana woe. Padahai meunyoe tapeugah keupedulian daripada keuluwarga gèt. Nyan, na geujak tueng, itu man memang batat droe jih. Karena mungkin pendidikan bunoe dan pernah sempat di Medan selama 3 tahun, nah, meunan kan? Nyoe keuh nyoe persoalan, Bang. Beutôi lagèe droeneuh peugah, nyoe kan terkait kemanusiaan, didikan, moral. Karena bak geutanyoe Aceh, adak jeuet bèk na peukateun lagèe meunan nyang taharapkan kan. Beuna pembinaan lah, beuna kasih sayang. Beuna tameuhiro-meuhiro, taingat peuingat. Na cara droe di tanyoe ureueng Aceh, na keukhususan droe di tanyoe ureueng Aceh. Bèk tacok tindakan lagèe nanggroe Jawa nyang meunan. Nyang keu nyan nyang taharapkan, Bang. Alam terkait dengan nyan pun, nyoe nyang bersangkutan ka lheueh geulakèe meu'ah nyang meunan kan. Bak video lôn kalon. Karena geupeugah video bahwa geuh nyang geulakèe meu'ah ateueh keutelanjur nyan. Nyang meunan. Lagèe nyan Bang Imran, meunyoe usia Bang jelas, 13 tahun leubeh bacut lah. Jelas jih gohlom troh 14 nyang meunan. Lagèe nyan Bang, terima kasih. Nyang keu nyan keuh, nyang tasesali nyang keu masalah tindakan masyarakat nyoe ataupun oknum masyarakat kah? Kon ka hanjeuet geucok tindakan jeuet, geudrop mantong geuamankan, hana payah meuteuka tu nyan lé memang 13 thon umu. Keutika ikat bak takue, lôn nyan hana moho teuingat lôn kah? Teuingat lôn masa-masa jameun keunan, tanonton filem PKI, teuingat lôn keunan. Gèt lagèe nyan Bang, terima kasih keterangan droen Bang, informasi nyang akurat that-that dan jroh droen daerah nyan kah? Nyoe lôn duek ngon rakan-rakan, itanyong lôn peugah lôn meuturi ngon Bang Akmal, gobnyan pekerja sosial cit, lôn peugah bak nyoe, dan sering takalon cit bak media lôn peugah kan. Nyang keu adak jeuet aneuk nyan neuintat ju keudeh bak Abiya Jeunieb ataupun ho laén lah nyang bak nyang pembinaan khusus masalah agama ilèe. Nyang keu lôn deungoe gah pih keluarga pih sakét, mak ka berpisah ngon ayah, geujak. Hana tu'oh peugah, Bang. Susah, kibar. Sedih, sedih that takalon. Aceh Utara geutanyoe, Bang. Terima kasih, Bang, boh. Nyoe pih ka jeulaih. Selamat beristirahat, Bang. Nyoe rakan-rakan ramé nyoe geudeungoe nyoe rekaman droen. Ya, assalamualaikum. Jroh, Bang. Saban-saban tapeuduli keu naseb aneuk bansa teuh. Saleuem keu rakan syedara mandum. Seumoga nanggroe nyoe jroh keu ukeue. Tameulakée beugeupeu-lahé peumimpin nyang adé, peumimpin nyang bijaksana di ateueh bumoe nyoe. Nyan sagai tameudoa sabe-sabe. Gét Bang beuh, terima kasih ateueh peurhatian droeneuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakée meu'ah masyarakat lôn ateueh keusalahan lôn. Wabarakatuh. Syukur alhamdulillah yang mana oleh Allah telah memberikan kesempatan kepada saya untuk malam ini bisa mengunjungi langsung rumah adinda kita Muhammad Fajar yang kemarin viral di media sosial, dikarenakan adinda kita mengambil uang yang ada di celengan Masjid Baiturrahman, tepatnya di Gampông Cempedak, Kecamatan Tanah Leboe, Kabupaten Aceh Utara. Jadi, sahabat syedara lôn bandum, ingin saya ceritakan sedikit terkait dengan keluarga Bapak Muhammad Najar, Bapak Muhammad Najar, yang beliau saat ini dalam keadaan sakit saraf dan banyak masalah, banyak kejadian yang menimpa keluarga ini, yang kemarin itu beliau juga kemalingan, dicuri motornya untuk transportasi beliau cari rezeki sebagai tukang ojek. Dan saat ini beliau ditinggalkan lagi oleh istrinya dengan dalam keadaan sakit. Jadi kita harapkan kepada donasi masyarakat netizen di mana pun saja berada, mohon kita perbantukan keluarga ini terkait dengan pendidikan si adinda kita Muhammad Fajar yang kemarin sempat kejadian mencuri celengan masjid untuk kebutuhan hidup adinda kita. Jadi, teman-teman, Inilah yang perlu kita cerna sama-sama, kenapa ini kejadian, karena memang ini salah satu keluarga fakir miskin yang Bang Najar saat ini tidak bisa lagi bekerja karena beliau dalam keadaan sakit dan sedang berobat, Pak Najar, ya. Jadi, rakan lôn, masyarakat Aceh, nyoe keunyoe masalah persoalan kesenjangan sosial yang terjadi di tengah-tengah keluarga Bapak Muhammad Najar. Jadi, kita harapkan ini tidak saling menyalahkan, inilah tanggung jawab kita, ini terkait dengan kemanusiaan. Tidak ada yang rela terkait dengan kejadian kemarin, tidak ada yang ikhlas terkait dengan kejadian kemarin yang menimpa keluarga Bapak Muhammad Najar. Saya harapkan kepada masyarakat semua, karena untuk saat ini yang jadi masalah, Muhammad Fajar tidak lagi sekolah, dia putus sekolah dikarenakan ekonomi. Kita harapkan karena kemauan dia untuk mengaji dia, untuk jak beuet, gobnyan peureulée biaya yang pertama sekali sigohlom tatamong butuh peralatan perlengkapan untuk tamong u dayah. Ya, alhamdulillah, nibak malam nyoe, aneuk nyoe item jak beuet dan geulakukan kegiatan nyoe gobnyan tanpa perintah. Memang geulakukan inisiatif droe geuh karena hana péng alasan jih. Dan ureuëng syiek juga hana péng. Maka terjadilah hal-hal yang tidak kita inginkan. Maka oleh sebab itu, saudara semua, mari kita untuk membantu saudara kita yang memang kesulitan ekonomi, untuk kita lanjutkan pendidikan Muhammad Fajar supaya Muhammad Fajar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Malam ini kami bersama Babinsa dan juga anggota Danramil yang ada di Danramil Kota Pantau Labu atau Kecamatan Tanah Jambu Ayer yang malam ini kami sama-sama mengunjungi adik kita, saudara kita, keluarga daripada anak daripada Bapak Muhammad Najar. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.